West Karbi Anglong abang ke non la nini, kalite nithom angbong ke patang ponpo. Nanglitum la niphli kep plengdet kachesong labangso niphli kep plengdet kachesong pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pini alamchak nangpi ason dolo ma nanglitum? Oh, lamchak pu abang ke thangnat ta theklonglelang. Lamchak pu abang kalisi alanglitum kopine rat karju kangtungte alam lapen thang amo ta vangve alam si nangthak rong asonsi theklonglo. Athema CEM akehai Tuliram Ronghang sitame ningjelo, lake kijui pusi ningje alangli. Lapen Surjya Rongphar akehai sitame ningjelo. Thi atum thinon, reng atum rengnon, sitame nelitum laso kemang ke paplengte pusi ningjelo. Lasi lake ahokpet ke Surjya Rongphar akehai ason son lapuson alam nangthak ke lake hala inut teacher pate than abang, master a-post klem beng abang si neli lo thanthe pu ningje ting lake. Lo than ingtungte pulo tangte master a-post hala than abang anghoi si ingni nangpo. Kethan kangtung atum dolang, keklem kangtung atum dolang ke ante. Lasi lo than ingtungte atum ke master abang klemkledet nang, than abang klemkledet nang. Lasi rat akar-i aphuthak keklem kangtungte, rat akemang papleng ingtungte atum ke council anghoi along ke ingni nangnelo. Lasi choningrilo, Surjya Rongphar akehai pen kachenglok, CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum non alanglitum hadak kangni ke lake BJP apharman klemnon pu aphan le kapangni kali mati. Hadak ingni tanglo pulo tangte neli non nangli non jok non lake rat apharman keklem pinangji atum non lake. Lasi pini arni ke kechi kebe aso dak nangkepleng sera ajoine pen itum longle phelang ingbolo, itum anvan ingbolo ke ingbolo. La kangbo ke lake ilitum APHLC tangho, Congress tangho, kaprek kaprek party atum ati ingbochot pu kali mati. Hala BJP along kedovek a-Karbi atum anvan ta ingbolo, ingbolo. Lake asong alam avelo, itum party alam avelo. Hala a-Karbi arat, a-Inglong arat, a-tribal arat aso atum anvan si ingbolo lake. Lasi ladak ke song party dhormo keduk keplang langle pin pensi laso Karbi Anglong laso alongri longpat kopusonsi kacheraikomji ma aphansi alanglitum ri nangpo. Mo laso Karbi Anglong kevirlo pulo tangte non alanglitum council anghoi ingni bom Tuliram Ronghang akehai pen chenglok alanglitum a-Team Karbi Anglong atum sitame aso aso ta ingbodunpo ke. Ilitum eso aso ta ingbodun lappo. Lasi alanglitum mo kevangji a-ove aphan matha pen, non kedobom a-ove aphan ta matha pon pen, la kechi kebe aso amen an ke ingthan nangpo. Lapen laso kemang ke pini Karbi Anglong arlo inut nat abang puta laso kemang ke heno pu ke ningje ser abang avelang. Jok ta ningjelang lake. Ante lake rat kemanglo, rat akar-ilo, mesenlo pulo tangte. Ante kopi apotsi klemkledetlo, pi apotsi paplengkledetlo. Lalo non council anghoi along kangni atum aphan karju nangji, lasi pherangke atum aphan tame pini choningrilo, nanglitum achatai pen pherangke kedo-an atum sitame ilitum non karju pangcheng nangpo. Karju nang ta laso aphuthak klemji ma klemkle ma pu abang kali, laso akemang komantulo paplengpo ke. Labangsi arju nang. Pini ma penap ma labang ke itum karju paprap nangpo. Lasi kachesong atum ke vangbomlo, lake kijui kali. Kijui kali pulo tangte hala CEM akehai sitame kijui alam ke nangjedun nanglo. Kijui kali ke mati. Rat akemang, rat akesung alamsi kaningje ke pini. Pini arni resem kangtang ke-or atum inglit ingkhat chepechek. Ningkan kangthim kangthim ha piso so che-o-et pen ha ingnam ajo kedo ke lake kijuilo mante lake. Komatne ke heli amucho. Komatne ke areng hu keso, komatne ke akeng pini anta lokper abang do. Aripi kelok abang do, halahei kijuilo mante lake. Kali, itum akesung dolang. Itum alongri thirthip kalilang pusi non chesong bom vangbomlo. Lasi prapjin pen council kachari akehai atum sitame laso akemang ke kapachunji aphan choningrilo lapen itum chesonglo. Lapen nanglitum bangso kemang chunchetik ke sangse lapu tong kamatha ponlo ma? Mate. Lalo, lasi neli ajir keding meta ningjelo, kehang lapen kachesong sonni dopo. Kachesong jongjong, kehang jongjong, lapen arpong turpring kachesong akehang. Kehang jongjong pulo tangte ilitum pu ghonta pho throk bak chesongpo, pen si dam thuruk si bang thuruk pu lason pu lasi la angthun pachimit mepin pu bang chokji. Seta ilitum pini hangpo, penap hangpo, longle ong te sangkok, lason abang kalidet nangpo. Non abang ke itum rat det seta matha nangpo, turpring, arpong turpring hang nangpo. Longle te nelitum ke laso kachesong ke ingtontelo. Longle tik abang ke nelitum ke ingtontelo. Laso abang ke itum ini chipithirthir nangpo. Kali pulo tangte hala nangkipiji atum sitame itum aphan nangkipilo lake. Pirthe along ke non akai ke neli puverlo. Ason tin ahormu dak kejoi longlelo. Non lam parle kaningje pu kali pini arni itum sai katiki aphan kapamesenji aphan chainong hile atum hangdamji pu kejoi longlelo. Nam nangpo non akai ke. Lasi le itum la kemang lapu-an akethe Hemprek kechi kebi aso amen ingthan nang lapu-an akemang akethe ke anam itum ne so dak. Lasi iduk ke dopo, ingsuar hang dopo, sai do tonte nangpo. Lahelo. Lapen nanglitum labangso kachesong 23 yang Karbi Anglong ason nangtum group pen nangkeng Nihang Jangtei phuri jut pu pu jam. Nelitum non lapu Nihang, ni jut, West Karbi Anglong non la nini ni thamang tang. Kono ke East Karbi Anglong mate Nihang tari tang aje tang tu ko. Ana phita jongsi council asor ano cheden delang, lang pulo tangte nelitum ahin pen angdeng kaprek klem pon nangkokpo sita kachesong abangke chimit melo. Kehang abangke, ani abangke lake chimit melo sita angdeng kaprek kaprek doji. Lapen rat atum chematha nang hak kachesong along thurdun ne dalo pon itum kachesong dun kali put ta chematha nangne. Kachesong along ke komat atum lo. Nang namo atum ke dam sita kachesong atum ke. Ning kapathe atum. Laso kachesong itum chedon dunlo. Pu lam atum an ke lake laso kachesong si dolo. Si ha hem nang kenang atum, harit nang kenang atum an sitame laso kachesong si dolo pusi, arna bang ta chematha ko. Sita itum ning si bineng ke son vetlo. Laso kemang along itum chedon sanang ko. Lahelo. Si lam. Ani isi lam nanglitum APHLC Central Committee atum abang tani malong nang kachap nang son son. Oni Central Committee lo, dan So kemang ke lake, nangkecheng itu nasi nang mang lo. Nasi nang lake nang bilang, ani sa nasi mang lo, jok ka nang.